Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Kiki Kumoto Vlog. Oke, baru pembukaan udah dibarengin sama motor apa nih? R15. Iya bukan sih. Oke, kita mengintili aja. Mengintili apa sih bahasanya? Mengikuti, cowok. Mengintili terus, mengikuti begitu loh. Op, jalannya lumayan macet, rame banget. Lumayan barbar sih sepertinya. Jalannya rame. Gua duluan, Nur. Ini kopling gua selip dah kayaknya. Jalannya rame, jadi susah buat kebutnya. Bensin gua habis, cok. Bensin gua habis. Untuk masih ada resnya. Mudah-mudahan sampai rumah. Cukup lah sampai rumah, insya Allah. Walaupun udah ngeres. Kopling gua selip, ketekan dikit aja langsung ngelos. Kayaknya membutuhkan sedikit sentuhan ini agar enak lagi koplingnya. Kalau ada bayi jangan terlalu ngegas ya, kasihan berisik knalpotnya.
motornya dong, punya gue motornya. Klakson. Wih. Ya walaupun pelan sih bunyinya, yang penting ada klaksonnya lah. Biar aman. Habis dong bensinnya dong. Ya dah, kita ngisi dah. Gak apa. Ya kita nyari pom ya. Kita nyari pom. Udah keberebet-berebet. Kita ngisi dulu ya di pom ya nanti ya. Oke. Ada mobil parkir. Oke, kita lanjut lagi setelah isi bensin. Ini nggak ada hal-hal unik apa di jalan ya? Dari tadi nggak nemu.
Kopling gua selip parah. Erak nih men. Kita kintilin dulu aeroknya. Habis dikintil, wah belok. Belum juga disikat, malah belok. Rame juga nih jalan lingkar sore-sore gini. Oke, gue udah mau sampai rumah, jadi gua close di sini. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.